Maritza, longue litanie. 22 mai 07. Difficile vie c'était, j'allais à cloche-pied, d'un jour au suivant je ne fichais rien, qu'écrire les cafés, vivre fond, équilibré par-dessus l'abîme vaporeux, j'ai parcouru le fil de fer aux 3/4, si Dieu le veut. Ai-je encore 15 années devant le pied? Sombrement les maladies m'attendraient embusquées au coin du bois des brigands, ces tristes Lituanies qu'on aura, mais les coupes jarrets ne fondront pas sur nous, la neige les bloquera au fond des trous. Quel génie va-t-il réchauffer le soleil violet du cœur? Abri de courue, j'écumais les combes glacés, isolés, si loin de tout. La Romandie me fera signe, j'y lirai l'une l'autre fois. Les bons esprits perdus dans le Jura m'ont-ils repéré? Qu'ai-je là sur l'estomac qui me poussait à la poésie le jour et la nuit? Le blé sortirait de ma main, je donnerais tout l'or du Pérou d'avoir inventé l'œuvre qui m'a fait, après tout, l'ayant faite. Pourquoi proposer tout l'or du Brésil? On dirait je n'ai mesuré pas l'étendue qu'a le continent des Incas. Je ne vois pas mes 7000 feuillets. Grande litanie c'était d'avoir tant et tant composé de poésie. L'oiseau mazouté, 20 septembre 04. Vous vous souvenez de cette image qui passait en boucle avant l'an 2000, un pauvre albatros qui des centaines de fois sur la télévision essayait de s'envoler. Il avait l'œil cerclé de noir, évidemment il n'arrivait pas à s'envoler, à se sortir de l'embarras. Image symbolique de tout ce qui est arrivé après. L'oiseau mazouté. Corrigé tout le jour, assis à œil d'orfli, les 80 feuillets de poésie qu'Olivier m'a choisi et dactylographiés. Quelle forêt! J'en suis très content, comme si l'enchantement m'avait un jour saisi, enveloppé de sa haute légèreté. On dirait, j'en suis sûr, qu'un chant élevé m'a pris dans ses bras d'azur, et la maîtrise m'a surpris, enfoncé dans le cœur de la poésie. Où m'a-t-il semblé? Tout m'est permis, rien n'est plus hors de portée. Le plus petit nuancé, la nuagerie mordorée, le détail merveilleux, nul n'espérait plus. J'y mettrai tout, le filandreux, l'angélique musical, les banalités, même l'élan qu'on a vers le ciel. Pas souvent, je le sais,
il faudrait se retourner vers l'Éternel tous les jours. Mais là, marécage, il nous englua, on s'empêtra les plumes là-dedans jusqu'aux yeux, et nul n'entendait plus l'inouïe voix de la bonté. Oh, quel fatras grisâtre partout se voyait! Oh, quel fatras grisâtre! Sommes-nous donc l'oiseau mazouté qui 50 fois voudrait s'envoler? On l'apercevait à la télé, il n'y arrive pas, et son œil cerné par le cambouis va-t-il se fermer de désespoir? On n'y pouvait rien, nos doigts ne le sauveront pas, et l'océan le reprendra, roulera, son corps figé s'engloutira. Les poissons lumineux, les larves, l'iront disloquer. Moi je n'ai ni l'eau de l'infini, l'œil plombé, ah mais la fin nous ressemblera, le chagrin ne me loupera, même si je ne suis qu'un mortel remplumé d'angélie. Les poèmes d'amitié, oui. Quel chemin! 19 juin 2002. Le recueil ne donne pas d'ordre chronologique, nous avons picoré au hasard, puisque aucun des deux n'a relu l'ensemble des 8 ou 9 000 feuillets. Abîmé de sommeil, vois-tu, j'ai trop dormi, levé à midi. Est-ce la chaleur d'Afrique qui m'a tabassé ou le thé vert qu'abondance j'ai bu? Ah, c'est toujours un peu la même plaintive mélodie. Les mélancoliques, les artistes sont des grands mélancoliques, paraît-il, même de plaintive mélodie, et je n'ai qu'à moduler ici les variétés du sombre chant qui lentement va s'élever du château de mon cœur. Quelle affaire, mon Dieu, que le tissu des catilles de mes journées j'y brode souvent l'or et l'ivoirerie de ma sainte rêverie, les oiseaux siffleries de la songerie d'autrefois, et je n'ai pas bougé d'un seul pas, resté l'enfant si délicat que j'étais, m'a-t-on dit. Or, j'étais si doux qu'on m'appelait petit Jésus. C'était en vieille barbarie. Ô mon Dieu, l'étrange pays, mon enfance fut. Tant d'années on agonisait à ne dire rien, à se regarder l'œil en coin, et ce fut là, purgatoirement, la traversée d'un désert qui n'a jamais fini. Rien, pas un mot qui m'encourageât, non, les mots ne servaient qu'à remuer du vent, on n'évoquait jamais l'émotion, le sentiment qu'on laissait à l'abandon parmi le jardinet qu'on avait dans le vieux fond de soi. Ainsi la vie m'a grandi refait, sans nul appui j'ai pu me tenir droit sans fléchir. À 25 ans, je ne savais pas
dans le collège m'accueillant, comment saluer les gens que j'y croisais? Vieux radis, j'ai trouvé la bonté, la poésie, ce furent là mes bouées sur l'océan vaporeux, et j'ai circulé, pas beaucoup voyagé, ni Casa, Jérusalem, Vimereux, Gisors, ni Paris, ni Paris n'ont retenu la queue du cœur. J'ai jamais pu quitter la cité, ni la mer où je naquis. Voyez-vous, c'est pas compliqué. La vieille ville m'a capturé de ses filets dorés de parlerie. Je n'ai pas su éviter cette magie d'englué fabuleux qui se fit prendre dans la miroiterie de l'air si pétri d'azur. Or, voici déjà les premiers feux du soir. Mon chemin n'est-il pas déjà fini? Et nul n'espérait que la poésie un jour m'emporterait à la hauteur du ciel bleu où mon âme ravie enfin se dissoudrait.